When Samoans first began coming to the United States in the early 1900s, they were looking for a place to belong. They found home with family, and as those family circles grew, they found it again with their churches. Over time, as Samoans became part of life in America, many found themselves living between two cultures, connected to both, yet not fully at home in either. This place, Ioto Manuia, offers a place to land, a place to breathe, and a place to belong. Second Samoa is your home away from home. Se i tuli tatau pea i le tatou faatasiga i lenei aso i le faaauauina o le tautua a le Second Samoa ma lana polokalame ia outou manuia. A se i tuli tatau pea le ia outou manuia lea i lou lea lagona. Aua e peiseai e le o toe po se lilo, le o toe po malae, ia, o le susuga lava i le faafeagaiga fomai o lenei Ekalesia o lo o taiulu i lenei auaunaga. Tele lava o taimi ma te faasoa toalua ai. Ia, ua i ai foi se isi faaopoopoga o se isi maila se i savalia, pei ona i ai lenei taeao. Ae ma le faanaunaugga lava, e le o tulituli tatauina ia outou manuia, e faapea e maua ai ni faamanuiaga tau tupe mo e o le a tulimataia ma faafofogaina lenei auaunaga. Ia, pe malama ane le taeao ae tuitui ane se isi o lenei auaunaga e momoli atu i mo lau tunoa ia se tasene fuamoa. E leai. E pei o lo o tulimatai ia ni manuia faale-mafaufau. O lo o tulimatai ni nai manuia faaletino e ala i se faamanatu atu o mea na tutupu i lo tatou atunuu, sina vaega o la ta aganuu, ia, a o le itu sili ona taua, ina ia toe tapue ai se manuia i ou lagona aua le soifua faaleagaga. Pēlā ona i ai lenei taeao, lea foi ua faaopoopo mai lenei vaega o le savaliga a lenei auaunaga, ia, ua outou le silasila mai i le panel masani o au nei ma le susuga i le faafeagaiga fomai. Ioe, se i o tatou mafaufau atili pea i a tatou measina. E pei la ua maea foi o se vaivaiga molimoli atu, ia, i le feagai ai lava o le tagata lava ia ma ana measina patino ia te ia ma lona soifua. Ia se o tatou vaai i measina i fafo atu, po o le a se pai mai ia i tatou, a o le a foi se faalogona a nisi measina i lo tatou taumafai e faapalegi ma tatou lava measina, le tagata lava ia ma ana measina. O le isi lena vaega o le a taumafai atu i ai la outou auauna vaivai, ia, ina ia maua pea ni nai manuia. O le vaaiga i ai, e leai lava se aiga, matua, fanau, e leai ni measina. Ioe. Mea uma lava o lo o i totonu o le lotoifale o le lio lea, o measina uma a mea. Pei lava ona taumafai atu se vaivaiga i le taimi ua mavae, e le na o mea foi ia ua masani ai le tatou faaaogaina o upu i le gagana ma le lau, ma le loloto o le faa-Samoa ua pau ai i ina ni measina, ni ietoga, sau pisi, pusa pisupo e maua mai le faatinoga o faaloaloga ia, o ni measina mea ia. E leai, e tatau lava ona o tatou faalauteleina ia measina ia. E tatou te mafaufau ai i le alofa faasoa mai o le Atua i totonu o aiga o lo o gaosia ai measina ia. Ae pei la o measina o lo o i ai le manatu ina ia tau faapipii atu ai e faaiu ai le auaunaga i lenei aso, ina ia laugatasia lou faapelepeleina o au measina, faatasi ai ma fafo atu i measina o lo o i fafo. O le a se sou finagalo o lelei ona e faatinoina au measina? Le faaaliga o lou faagaoioiina o au measina. Le talaiina atu o ou lagona o ni measina ua taua ia te oe ina ia maua ai se lelega o se isi foi tagata ma ana measina. Po o e taumafai e lolou mai le finagalo faapelepele o le isi tagata i ana measina ina ia taotaomia i au measina. Po o faapologaina e au measina le isi tagata ma ana measina. O le a se vaai i ai? Tatou tilotilo la i le malaga lele faatoa tuua nei a e le i mamao atu i nai itula ananafi ia. Le na toe foi ai i Peretania le malaga mamao mai King Charles III, le tupu o Peretania. E molimoli mai foi nai ana measina ia i taitai o lenei atunuu ma lenei Malo tele o le lalolagi. Ia, o lena ua ia te oe, pe afai lava sa i ai sina taimi o lou o le pisi ai o au galuega ma lou soifua galue i nai aso ua mavae atu a o feagai ai lenei atunuu ma lana taligamalo i le tupu o Peretania ma lana aumalaga. Atonu o lena ua e maua nisi o vaega ia o lea malaga. Tulou. Ae mo le tau tulituliloaina lava o le feau o lenei polokalame i lenei aso, po o lelei ona faapaleni au measina momoli i fafo ma measina foi o lo o i tua atu o au measina, ina ia maua ai se mea e sili ona taua ma lelei ma le manatu autu ina ia viia ai le Atua. Fai mai le manatu o nisi foi o lo o atamamai e iloiloina ia measina ia a lenei atunuu, o le mau la a nisi, o le malaga mai a le tupu o Peretania e feiloai ma le Peresetene ma taitai o lenei atunuu, e le o se malaga lelei. E faaupuina e le au iloilo i tala a le Fox News is like a slap on the face. Ioe. Leaga a outou matauina lava le lauga a le tupu o Peretania e lea na faatino nei. E fa lelei ni mataupu o lana lauga na ia teena ai pe faitioina ai ia lagona o le Peresetene o Amerika o lo o i ai i le taimi nei. Ia, ua ona ia opposing ai ia President Trump. A o le fesili la, fai mai isi tagata e lagolagoina ia le Peresetene o lo o tulai mai nei, o lo o fai foi nai a latou a private suesuega e faapea, le a le mea ua filifili ai e Peretania le taimi lenei i la latou tupu e sau ai lana malaga lea. E pei e foliga mai o se malaga e faatauaina ai le alo atu ma tapenaga a lenei atunuu i le faamanatuina o lona 250 tausaga. Ioe, e latou te tuumaualugaina ai le tuufaatasi o loto na maua ai la latou measina lea o le latou saolotoga ma le mafai ona omai faatasi ia loto sa eseese o tagata sa nonofo ia sitete eseese e maua ai le measina lea o le saolotoga lea la faamanatu nei ia Iulai 4 o lenei tausaga le 250. Aisea la ua vave sau ai le malaga a le tupu o Peretania e momoli mai ia measina o lo o manatu latou i ai. O le mamao ia o le tapenaina foi e le au muli auloa e tulituliloa uiga o lagona ma manatu faameasina a taitai ia. E pei ona latou matauina ai faapea, o le malaga lea na malaga mai, o se matuai anu pipisi lava, o le anu, o se po, o se feanu i foliga o le Peresetene a lenei atunuu ma lana taupulega. Ioe. E pei la e foliga mai i le matau atu i le e pei la a tatou ave le faataua i lagona ia o e o lo o pele ia i latou le taitaiga a Donald John Trump. E foliga mai latou te manatu ane ai faapea, e le i maualuga, e le i mamafa, e le i faatauaina e le tupu o Peretania measina o ona lagona e faaaloalogia ai measina o lo o i le loto ma manatu o taitai o le atunuu malosi o le lalolagi. E le i mamao atu nei a o tausaili se filemu i le taua lea i le Middle East. Na lagona ai manatu o le failautusi o le State, Secretary of State, le alii o Marco Rubio, e faapea ua tatau ia Amerika ona tilotilo i ana allies i Europa. O le Peresetene o Amerika i le taimi lenei o Donald Trump e pei na te le lagolagoina le NATO. Ae talu nei na tupu le taua lea, o le tele ia o allies a Amerika na o latou faafitia le talosaga a Donald Trump ina ia fesoasoani atu ia Malo ia o Europa o lo o. E ala lea i o latou laueleele, malae vaalele. E faamautu atu i ai a latou vaalele tau. E pei o i ina na tupu ane ai se lagona o le failautusi a lenei Malo, o le a le mea o le a saga teuteu lumafale ai measina o lagona, faaalu measina o tupe a lenei atunuu, e le gata i lea o ana measina o tagata, o ana aseta, e puipuia ai ia Malo o Europa ia i lalo pe afai e le faaaloalo mai. Ia ona vaai loa lea i tulaga na, e le gata o tupe e alu, faamaumau mai taga ma le fua o galuega a tagata o lenei atunuu. E lea ua iu ina pau le tax. E sii i luga le tau o le tax ae pau le toe foi mai o tulaga na. E i ai la le manatu o i latou ia, o le sau lea a le malaga lea na faatoa toe taliu atu nei, o le mailei. Ioe. O le mailei le mafaufau e taina ai ma ia, se upu faapea e faapele ai ia. A tulituliloa la i le uiga o le tatou mataupu talanoaina i lenei aso, o lona uiga, e le o ni measina tapena lelei i se itu lelei le malaga lea na malaga mai ai le E pei ona tulei mai ai e le alii o Salesa le tupu o Peretania, le matai Samoa, e pei ona le o toe po se lilo le fono a le Jacom lea na fai nei i le 2004, 2024 i Samoa. Ia, na faaiu lena fono i le to i ai o measina a nisi foi o afioaga o le tatou atunuu e ala i suafa matai. O measina, ioe. Ia o ni measina e tutupu mai loto faagaeetia e faaaloalo ai. Lea la ua foi ma measina ia a le isi atunuu, fuafua le malaga i le isi atunuu, ae le i lelei la ona tapena ana measina e sau mai ia e faafeagai ma measina a taitai o le leaga na malosi lava lana sau, o le mea lea o le a sau e fai. Ioe. Ia na aumai loa lea o le sootaga o Malo mai anamua, le galulue faatasi o le US ia, ma le United Kingdom. E pei o tulaga na. Ma ia aumai ai ia, ua ou le manatua le tu ma le aga lena e faapea e aafia ai foi tupu ma taitai o le atunuu i lalo o Tulafono. Lena sa faatulai mai i le taimi o le 12 senituli. O tulaga na, o measina e faamateina ai se faamoemoe lelei o nisi measina. Ioe. E pei ona ia aumaia ai le galulue faatasi Malo o le NATO, aua le taua faaumiumi lele e fai i le isi itu o le o Europa, le va o Lusia ma Ukraine. Ia faatasi ai la ma isi mataupu na, e muliai ona aumaia le itu faakerisiano. Ae fai mai la tagata ia e lagolagoina le Peresetene ma lana faigamalo, ia, o se le mafaufau lena mo Amerika. A o le itu taua la ma le itu malie, ia, o faiga patia lenei atunuu. O matua alalaga fiafia le Democratic Party ia, i le matagofie o le lauga a le alii, a le tupu o Peretania. Kilokilo aku i le taimi o le tautalaga ma le lauga, ioe, oe, e matuai e le gata o le tutū patipati faaali foliga fiafia latou te taliaina ai le momoli mai o le measina kaufeaa lea mo le Republican aemaise lava le Peresetene o lenei atunuu. E ui sa latou faaleoina e nisi vaega, e nisi tagata o le Democratic Party, ia lo latou tetee latou te le fia taliaina ai se tupu e sau i inei i le atunuu. E pei la o le tamaitai lena o Ilhan Omar, ia na iloga foi ana ia faasalalauga e le lagolagoina e lona manatu se tupu. Ia e tilotilo atu i le po lea, sorry, e le gata i le vave o le tulai e patipati, ata fiafia, ona lagona faameasina ia e faaali mai ai lona lagolagoina ma le fiafia i le lauga a le tupu o Peretania. O i la tatou te iloa ai, o ni measina tapena mai i se loto femoumouai. Ioe. O ni measina faaleogolua e le iloa po o gafea tonu e tu ai. E tetee i le isi taimi, ae lagolago i le isi taimi. Ia, faatasi ai lava ma taitai foi o lena Vaega Faaupufai tele i lenei atunuu. Ia le Fofoga Fetalai o le, o le Malo lenei i taimi ua tuanai, paeaiga ua mavae, le tamaitai o Nancy Pelosi. Ioe, uiga fiafia. O i ina la, e pei ua ua faafesagai ai measina ia, o lo o tumau ai lava le vaai o lagona feteenai o measina ia mai loto o i latou o lo o gaosia upu e fatu ai le lelei, le malosi, le toilalo ma le pau maulalo o lenei atunuu. Ioe. A o le a la sa outou tilotilo ma sa outou tagatagai ma se matau i ai i uiga faaalia foi o le taitai o lenei atunuu i, i se aiga foi mulimuli ane sa faatino, valaaulia ai le, le tupu lea ma lana aumalaga. E ese le matagofie o measina tapena a le Peresetene i lena teina. E pei na ia faaaogaina ai, ou te le iloa i le finagalo o le tupu pe a mafaufau loloto i uiga o le faafeagai o measina ia, measina o lagona, measina o manatu, measina o amio faaali. Po o le a sona lagona i ai ina ua faatino la le taumafataga lea i totonu o le fale paepae. Ia ae tulai ane le taitai o lenei atunuu. E moni lava la, ae pei na i ai le taimi foi lea sa sa faalogoina, na matauina ma vaaia ai uiga le amanaia e Donald Trump o le lauga lea na faatino i nai itula ua mavae atu mai le taumafataga lea na fai, le po o le isi aso. Ia ma sau ai lava ma nai ona manatu na e pei e faamalie ai lena afiafi, a o le mea moni lava, o le matua mamafa o le po a Trump lea na tau i foliga o le tupu. Tulou lava le faafofoga mai. Leaga e pei na ia aumaia ai se vaega o lena po, le tautalaga ma le lauga a le tupu o Peretania e fai ma, ma mea malie i lena afiafi. Na ia saunoa ai o se taimi muamua lea ua vaai ai ua tau fai tutulai uma le Democratic Party, foliga fiafia ma le pati ua matuai lagona le maati i totonu o le... Ia, ua talofa atu lava i le akaaka a le tupu, e pei e ata foi lea a ua ia lagonaina e i ai se se measina malosi ua faatoilaloina ana measina ia na sau mamao mai e fola i. O le vaaiga lena, vaaiga lena. O a ni o tatou lagona e fua ina ne i faalumaina a tatou measina ina ua atagia mai e fafo atu, ina ua o tatou pai i measina i fafo atu o tatou. O le a se vaaiga i ai a lo tatou lava atunuu, aemaise o tatou tagata Samoa, o faapei ona o tatou maua ni manatu i le fefaatauaiga o measina a taitai o lo tatou atunuu. Ioe. O i ai ea se tulaga faaaloalo o lo o tupu ane i measina a taitai o lo tatou atunuu e i le tausia o le va nonofo lelei e fetufaai ai se agaga lelei, i se agaga faatupu, i se agaga, i se agaga faaaloalo faa-Samoa moni, i se agaga faaaloalo e talia ai aoaoga faakerisiano i le nonofo faatasi ai o taitai o lo tatou atunuu. O le mea moni lava e leai. Aisea? O lena lava ia te outou le tali manino o lea vaega. E momoe, e maleifua mai i le malosi faafouina i le aso fou, fai pea, fai pea, fai pea, ia taitai o le isi itu i le faaalia o le mataga ma le auleaga o a latou measina i taitai o le Malo o lo o i ai i le taimi lenei. O fea la o taoto ai ia le taua o measina a le atunuu? Taatia ia ia koga ma le anoanoai o measina e masani ai, a o measina ia. Le fetausiai o le va tapuia, le fetausiai e ala i le faaaloalo, o le ava fatafata. Ia, ae tuu ane loa la i le tu faakerisiano, e maua ai se manuia o Samoa. Taatia ia oloa faalelalolagi. O lea e atagia mai a le pau maulalo, leaga e amata mai i taitai. E amata mai i taitai le faatinoina o tulaga ia. O le faaaliali o le mataga o measina o lo o i o latou loto e faatino ai se vaega e tatau ona faaiila, faamaite i mea taua le fatufatuina o measina mo le atunuu ma ona tagatanuu. Tulaga sili ia ona leaga. O lo o malo lava le measina o le ita, le measina o le le fia toilalo, le measina o le fia tauimasui, aemaise la o le itu sili ona leaga, leaga o lea ua lagona le pai o le leaga o measina ia mai le loto i le faaumatia o le soifua o le isi measina na faia e le Atua ina ia taotaomia ma toe lalaga ai manuia mo i latou. O le itu sili lea ona leaga. O le vaega e tatau la ona fai i ai se fesoasoani a le tatou polokalame. Ia, seivagana lava ua fausia e le tagata lava ia i lona loto e toe tagatagai lava i ana measina, aemaise la taitai ia o le atunuu. Le itu lea o lo o tafili saunoa nei e faataapeapeina measina a tagata. Ioe. Tau lava ona o se taumafaiga vaivai la lenei auaunaga e ala i lana pai atu i outou finagalo ma faafogafoga. Aua tatou te mapu i le tatalo mo taitai o le tatou atunuu. Ioe. Ma o tatou faamaulalo ane pea i tatou ia i tatou. Aua e ui lava ina tutupu i o, e pei lava o upu e masani ai, o le misa e fai Toga e oo i Samoa. E tatau foi ona aua ne i o tatou faameasinaina le agaga e faamata'u ai i measina o lo o i le loto o tagata ia. Ia ma atili ai lava ona mumu le afi o le le fia faaleleia o a latou lava foi measina i se itu lelei. E pei o le tulaga lena. O au le isi tagata sili ona mumu le afi i lou loto, i lou le fiafia i mea ia. Ae ua alu alu lava o ta lagona foi o ta faapea ane, aa, e la faatupu mai ia taita. Ona o taumafai loa lea e faasaoloto ai taita. Toe teuteu ona ia ta measina. A o measina faaopoopo mai ia te au. Ia to manuia o le alofa o le Atua i lou finagalo, ina ia tofusia i tatou i le lagona tatou te taumafai ai e tatalo mo i latou. Ioe. O le faamagalo lava ia e a le Atua lea. Ae o le faasaolotoina o i tatou mai ituaiga measina ia e faapologaina i tatou. Ia, o le toe iloilo lava o taita measina. E pei ona fai e Tapitofau ma Ogafau i lo la aiga i le faavavau. Lea ua tatou aoaoina ai, e leai ua ia i laua le agaga e le manatu ai i nisi measina e tatau ona oo i ai le la malosi e pukipuki ma tausia faalelei. Ae pei ua tosina i measina i fafo atu, aua la le tamaoaiga, ina ia aua ne i sisi le gaau, tulou lava. O le faauigaina o le upu lea o le sisi o le gaau, o le fia ai. Ioe. Pei la ona i ai le tagi a le fagogo lea na ou tagi atu ai analeila. O vaega na. E tatau lava ona o tatou iloilo i tatou i a tatou measina, po o faapei. Po o atagia ai so tatou manatu e taotaomia ai le isi tagata o le measina a le Atua na tuu mai i le lalolagi nei, ma ana foi measina. Tatau lava ona paleni le fua ina ia aua, aua lava ne i i ai ni feteenaiga i le lumanai. O le aso lena ua manatu le Second Samoa ma lana polokalame ia outou manuia mai le taga aso i lenei taeao e tuu atu i lau pae aso. O le tagi lava a le ugapepe, saafi foi a le pumate ma le tagi a le pumate, ina ia lelei ona o tatou putiputina measina mai o tatou loto. Meaalofa a le Atua. O le a faaauau pea i le lumanai auaunaga a le Second Samoa ma le manatu o le a o tatou maua ai ni faamanuiaga faaleagaga ina ia tofusia ai tatou i manuia o le Atua. Upu ua laavale i le auaunaga i lenei aso, ia, pe afai ua le taulaulu i lau faafofogaaga, taalo lava ma le augani a la outou auauna, ua ia ne i popona le toa i lou finagalo, a ia faameasinaina i se agaga lelei e magalo ai lenei auaunaga i se lape. Manuia tele fuafuaga faaiu o lenei vaiaso, seia o tatou toe feiloai. Soifua. Thank you for spending time with us. If you found this content helpful, please like the video, share it with others, and subscribe to the channel so we can continue bringing these insights directly to you. Ia outou manuia.